На ютре будзе слунечно и барз цепло зоз слабим южним и юговосточним лєбо пременлївим витром, а воздушни прицисок будзе кус над нормалу. Минимални температури од 16 по 18, а максимални од 35 по 37 ступнї. На стреду будзе слунечно и ище цеплєйше зоз тропскима горучавами у шицких часцох жеми. Максимални температури на югу и югозаходзе Сербиї буду од 39 по 40 ступнї. На штварток температури буду кус нїзши, алє и далєй будзе барз цепло. На штварток познєйше пополадню и пред вечаром похмаренє залапи югозаходни, централни и южни предїли Сербиї и принєше слаби диждж, лєбо локални запори зоз гирменьом. На пияток можлїве зявенє слабого дижджу лєбо локалних запорох зоз гирменьом, алє буду и слунечни интервали. На соботу будзе з найвекшей часци слунечно, а на нєдзелю ше зоз заходу поступно похмари и у векшини часцох жеми, окрем на сиверу, з часу на час будзе падац диждж. У периодзе од пиятку по нєдзелю будзе нїзша температура и приємнєйше, зоз максималнима температурами коло 30 ступнї.